Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, yawshawr saflar lafkhoer zaftaq-euq jeq ngaeq-eu laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Gawrliqtu deuvma 14 deuvyaq 2 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Dawqbav bav-eu tsawrhaq-aq, tsawrhaq-anr ngaeqcawq-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr ngaeqcawq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf nae ngaeq-euq dawq-anr maqghov shaw nya-a. Aerkhawf, aqyawf saflar-euq lafkhoer zaftaq-euq deuq ngaeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Nawr dawqbav bav ngae, zaftaq-euq dawq ngaeqluf mae laer nawr siqnya ma laq? Zaftaq-euq jeq khoer-aq, nawq-euq ghawrmawr, nawq-eu gar, nawq-eu yawfjir, maqngeur nar-aq, nawr yanoeq caev-eu jeq-anr taf-eu dur. Aqjox-aer khawfni, tsawrhaqzaq-eu nuinoeq-aq, zaftaq-euq heu-anr maqghov shaw nya-a. Teubaqda mirnae, dawqbav bav gar nae dawqtsuif yurdov-eu lafshawq-aq, aryaer huiq-eu jeq pyeuf mae. Dawqbav bav gar dawqtsuif yurdov nya-eu lafshawq heu nae, nawr zaftaq-euq dawq ngaeqluf-eu khoer-anr aqjeq-anr aermawf-eu nga laer byacaevni ghovshaw nya-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq ghawqmya ghaq dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer dawqbav bav-eu baoq-anr maqghov shaw nya-a. Teumirnae aqyawfmaf aryaer maqtaq huiq-a. Yawjeq majeq, nawr nawq-eu ghawrmawr paw-anr tafler nae tiqjeqpaq siqnya mawf nar-aq, nawr dawqbav bav nya-eu mae. Nawr khoerlof-aer janr nar-aq, nawr zaftaq-euq deuq ngaeqluf-eu mae. Khoer uqtaf, nawr khoer-euq dawqtsuif yurdov ngae, yawshawr saflar nawq-anr aqjeq panmaeq luf-eu nga laer siqlar-eu mae. Aqdui daefzir lafkhoer aqgeu dzerdzaq-anr maqaer, yawzanr paw jawr-eu maqloq-a. Aqdui zaftaq-euq dawq ngaeqngae, dawqtsuif yurdov-eu gharduq yawshawr saflar cawba-eu mae. 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvyaq 7-anr nae 11-anr aertaq-euq, dzeurlaf ngae, zaftaq-awr daeqkaq taq-euq Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr-euq garkawv ngamaf jaluf-eu ma. Zaqsiq tsawrganr heu-aq, aqdui khanqsaer zani mirtsaq heu maqbae-euq minav-aer, Miqyaer nae noeqcaev-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-anr taf-eu garkawv, aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu saflar maqngeur nar-aq, aqsurghaq siqnya-eu la? Khoerlof-aer durni, Miqyaer-euq saflar maqngeur nar-aq, Miqyaer-anr taf-eu deuq-anr tiqghaq-iq maqsiq nya laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae heu aryaer huiq-eu la? Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui dawqbav bav-awr dawqtsuif yurdov nya nar-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq lof-aer ghae-eu mae. Teubaqda mirnae, nafshuirni ghae-eu lafkhoer, aqdui Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu pawnae aqdui yurdov lef-eu ma. Maqngeur nar-aq, zaqsiq tsawrganr khoer aqdui dawqbav bav-awr dawqtsuif yurdov-eu pawnae oe-eu mae. Zaqsiq tsawrganr khoer-aq, nawq-eu hawrher, nawr ya ir-eu laer ghae-eu jeq maqngeur nar-aq, nawq-eu zaq, nawq-eu pyurshuir, nawq-eu gar, nawq-eu jeqgaf jeqka-anr taf-eu mae. Maqngeur nar-aq, nawr nymr pawr ir-eu laer ghae-eu khoertsanr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq ngar-a laq laer siqnya mawf-eu, siqnya mawf le laq? Dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar-awq. Khoernar-aq, nawr zaftaq-euq deuq ngaeqdov lef-eu mae. Dawqbav bav-eu pawnae nawr nawq-eu daefzir lafkhoer yawqjeq navluf-anr tafler nae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr dawqbav bav-eu lafsawq hawr-eu nafshuir ni ghae-awr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr ghovshaw nya-eu jeq bifnaeq laf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf-aq, yawqha tanqpuq luf-eu yawqjeq navluf lafkhoer nae Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr zataq-euq ma. Yawshawr Saflar-euq baoq ngamaf-eu lafkhoer gar mrluf mae. Ngamaf yawmuiq jawrshar dov-awr, laqkhaq caer-eu uqtaf bawle zale-eu gar sheuqghae luf mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar ngae, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu jeq pyeufmae laer aertaq-euq mae. Aqdui zaftaq-euq jeq-anr ngaeqluf-eu jeq pyeufmae. Zaftaq-euq aqgeu jeq nga laer aernar-aq, yawqha-euq ghawrmawr nae tafler nae, yawqha-euq yawfjir nae tafler nae, yawqha-euq gar, yawqha mrluf-eu jeqgaf jeqka-anr taf-eu jeq ngaeqluf-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, iqnan aqdui daefzir lafkhoer shaqzanq keuvle ngae, dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar-awq laer ngar aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar-eu-aq, nawq-anr ghaq bi anrlar-awr nae nuima khaqduq ni bipyeuf lar-eu mae. Teumirnae heu-aq, nawq-anr gardanr coeq duidui-eu mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcawq nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daef davlef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.